Shalom, horas madihita, masuk mahita di acara malam Natal Sadarion, jala marprosesi do parhalado, boy mahita jonjong, menyambut propet prosesion. Tabe mardonga parhorasam madihamu sudui ruas ni huriata ni linggoman ni todi ni debata marpung ma perpenguata bornginon. Na marpungu dohita di borngin na badion lahom amistahom parningotan ni hatutubu ni Tuhatta Jesus Kristus si paluahita nataguari pesta Natal mangasahong guar ni Tuhan Yesus Kristus hupasat hami matabe sian hami sude perhalado selama Natal madihamu saluhutna. Selamat Natal madihamu parhalado itu hatuhita saluhutna. Di pasu-pasu manaro di bagasan guar ni Tuhani. Amin. Roh maho Tuhan. Pinuji madibata ama na mangalehon anakna Jesus Kristus gabi jolma laho makokopita di perdangulanon bahen hanguluata. Tabaritahom mahataon nunga tubuh Kristus nunga songgop hadamion Kristus do raja ni hadamion asa saluhut jolma taruli di lasni roha na pinarade ni Kristus alani taparade jala tapahibul marohatta marsoba di jolona. Mardongan olop-olop dohok lasni roha robi mahamu marsoba tu poso-poso nai baru tubui ima ibana do Kristus raja ni hadameon omma ari pesta na pinarbadian ni debata edeho kamuma hasangapon ni debata.
Marhite-hite goar ni di bata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Naung gabi patar dohang uluani, nunga huida hami, gabi huhati dako kami, jala hubarita hok kami, tuhamu hanguluan nasa liling nililingay. Naung adokyado dia dopan ni amay, gabi di papatar tuhami, gabi daging mahatay jala maringat di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mahasangapon na, ima hasangapon ni anak sasada na siyan amay, go asiniroha dohot hasitongan. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata, ama namin na di banua gijang, madok moliati do hami tuho, ala ni gudang ni asini, dohot holong ni roham di hami, ay di basa-basa o kodo anakmu na sasada itu hami, na di pardangulanon, asa malua hami siyan na holom tuhati uron, mauliate madihot, di padumu hodo hami naholakyan siyako, gabi saor musetuho, gabi dapotan hanguluan sa liling nililing nga hami di huriam hagabepe di sadok portibon. Say tangihom mahami marhiti-hiti anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, Raja ni Hadameon. Amen. Tangyon hamuma hata ni di bata nagabi pati di parpungota di Bornginon, ima na tarsura di Yesaya 42 ayat 5:1-7. Songonod do hata ni di bata Jehova sito palangit dohot na pahibakot sa na pajarar tanoon di akka suasuanan na mga leon hosa tubangso na maringan di atas na dohot tod di tuaka na mardalani di sino. Ahu Jehovah na majuho marhiti-hiti hatigoran, jalaaw manugu tangamu, sayramu takku doho, jala lehonokku do bahen bangso parjajian, bahe panodang diaka perbigu. Mamuha akamatan halak na mapitung, paruharhon siyan hurungan halak na tarhurung, siya bagas hurungan halak na maringan di hahulumon, ima sahat na atong rak mangidugugo mahita siya tuhad di bata. Are Tuhan di bata, say pargogoy mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amen. Haleluya.
Paserep jala tapauduk marohata diadupan ni debatang. Laho manopoti akka dosata huhut maparukilon akka namasa di pardangulata di tonga ni bangsota. Ali Tuhan asima roham di kami, ala nunga merdosa kami saluhukna dia dopamu. Jala ala ni dosa nami, gabi dohok mangai pamatang dohok ngulu nami, nang akka natinopami. Ale bapa anak dohot toli perbadia, ibor inabadiao, kusosoli hami madosa pangalaho hanasunan jambure. Maradapon dongan nami, maradapon keluarga nami, maradapon guria, lumobi madijolomi, saya unang pabali hami siang jolo, asima roham dihami. Ali Tuhan, marukil dohami ala ni gudang ni namasa di Portibion, doho di tonga-tonga di bangso namion. Marukil dohami torop akka namate hinorhon ni akasahi na baru na tubu di tiki na parpudion. Marukil dohami payhutihuk barita namasa di Cianjur, hinorhon ni lalo torop halak na gabi korban. Sega pangulaon na sida, jaladang adong be bagas na sida, gabi inganan na sida. Lam tugudang na naktindakan kekerasan di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni bagas pe. Siga naktoba ala ni hamokuson ni jolma na manabay haw papungupungu pangumuan sa diri. Ala ni isa luhut na gabi mangay ngulu ni torop ni jolma. Ali Tuhan asima roham di hami, pakulingi ma Portibion doho bangso namion. Ale de bata anak dohot toli perbadia, ibor inabadiao, kutopoti hami masude dosa nami nagodangi, saya unang tulak kami sian jolo, saya unang paiwat dosa nang pangalosyon nami, tatap mahami nadapadang asima roham dihami. Marukil dohami alani akka persoalan doho permaraan namasa di tonga-tonga ni bangso nami nuaing. Deba akka siboto uhum dang diulabe tohonanna asa gabi panguhum natigor. Torop dope hami namiad di bagasan hapugoson nang naso dapotan akka ulaw natama. Nako maargani akka situhoron torop halak nabubosan ala ancaman resesi ekonomi global. Gudang dope tahe namasa nuang na maduduni pikiran nami gabi humasusa ngulu nami. Ale debata nami nangro manopot kami ipadolanon asima roham dihami. Ale debata ama sitopan na sana adong asima roham dihami. Ale Jesus Kristus Tuhan Raja ni hadamion jala si palua asima roham dihami. Alito di porbadia apuli ajari jala pay baru mahami sesama akka dosa nami. Maha
jako kamuma Jesus Kristus nauk tubuh di nguluta. Nagabi pardengganata jala pardamiata diadopan ni debata ama. Naung sinahaponna marhiti huaso ni tod di porbadia. Jako kamuma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Ay songonod holong ni rohan ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asaw ng mago ganup na porsya di ibana. Asa hanguluan na sa liling nililing nga di ibana. Hasangapom ma di debata na di gidyang. Amen. Hata ni dibata nagabi turpuk epistel diborngin parningotan ni hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Iman na tersurat di ulau ni apostel 10 ayat 21 sahatu 25. Dungi dipangido nasida maraja dilehom debatama tu nasida si Saulus anak ni si Kis marga Benjamin leleng ni 40 tahun. Ay juri dipabangkit ma nasida si Daud bahen raja nasida. Nahin na tidak komanai ina didokna. Nunga cupang aus si Daud anak ni si Isai halolongani. Si pasaut nasana pinangin ni roh. Siap pinopar ni maro di paro debata di hala Israel Jesus. Ima si palua pinarbaga-baga naing. Patujolo ni rorona diberitahu si Yohanes tu sandok bangsa Israel padidion mandokon paubahan roha. Marea ujung nilaka didok si Yohanes si dada au na niarok ni rohamuna dipudiku do ibana ro. Nahurak tamado au mananggali si patuna ido sahatna mertua do na tumangihon hata ni dibata jala no peutsa. Amen. Di
Ikut saut do baga-baga ni debata na ikut tubuh Kristus di bara ni pinahan. Iba na do raja ni hadameo ni Oma panidangion ni si Lukas taringot tu hatutubu ni Jesusi. Dungi Roma ujui pareta siya Kesar Agustus. Ikot suratan na sa jolma ginonggoman na. Pamila nga perjolo may uju di gonggomi si Quirinius tano Syria. Jadi borhatma sasude asa disurati ganuk turunan Krista. Borhatma nang si Joseph nasian Galilea, sian Nasaret, nang keluar Judea, tuhutan isi Daud, namar keluar Bethlehem, alasian paporan jalan marga isi Daud ibana. Di tubuh ma anak buah bajuna, di borhos ma, di piakom ma tubagasan panggagatan, ala soadong inganan na asing di parmiaman na sida. Jadi mengambungin bila dagang sisi, maka parmahan, mengingani pinana nasida. Jadi dapat sada suruh-suruhan manasida, dalam sinondang masangap ni Tuhani humalia nasida, gabe mabiar situtuma. Alai didok suruh-suruhani matu nasida, unang mabiar hamu ay barita halalas ewa godang dohu huang tuhamuna, parsaulian ni sandok bangsoi. Ay nagtubo di hamu bornginon, di hutan ni si Daud si Paluay, ima Kristus Tuhani, Oma partinada di hamu, poso-poso do dapat muna na binorhos pihak di panggagatan. Torop akka parangan karbu, jim sida-sida do debata mando. Hasangapon ma debata di gijang, dame ma ditanoon, di akka joma halamuani. Daladuna laui akka surusuruani, siana sida dopak gijang. Masih pandahon ma akka parmahani, beta mahita tu Bethlehem, taida mana nama saon, na pinabotohon ni Tuhani tu hita. Nunga tubuh Jesusi, nunga ro raja ni hadameo ni tu portibion, robe mahita tu bara ni pinahan, tajakom ma poso-poso na baru tubuin, tabay ma nguluta inganan ni poso-posoi asa jupang hadameo ni, mardami mahita dohot debata, mardami mahita dohot dongat jolma, mardami mahita dohot natinopa, mardami mahita dohot todita. Sopot mahami ala Kristus Yesus rajani hadameoni, asal hupatu pahami hadameon di pargaun kami nangoni. Asal dohot kami sibuan hadameon tuhu maliang naibe.
Tuhatta Yesus Kristus, lao mahamutulia portibion, barita hukamuma barita nauli, buan hamuma hatiuron tu torop halap, borhak mahamu. Tahatidakom haporsiaw tay songon na hitinad hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sa do portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaday iman na tibuhon ni si Maria na gabi-gabi siya tod di porbadia adorak suabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal duibana di hau pinor silang na tuat tubano atoru dung ditanom na mulak mangulog liari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di si may mana pa'y mamulak so kututanoon manguhumi halat na mangulu doho na mati
au porsea di todi porbadia jala adok sada huria na badia huria atau panihala Kristen akka na badia doh dia sesani dosa doh dihatain na mandok mula mangulu sugut daging na halak ng mati doh dia nguluan na surasuda amin hudul mahmud. Sunggul-sunggul dihita di Bornginon marsugo tanggal 25 marminggu dohita japitu laos marulaon na badia swaksongoni anot di dung jam 10 masuk marminggu dohita di sini laos marulaon na badia di tanggal 26 pesta paduahon ima pesta Natal ama ina masuk jam 10:07 wib songonima sunggul-sunggul dihita di Bornginon. Tapapunguma piliata pilias sada ado sada b huhut mared dihita siabukwede nomor 62 ay sada do seterusna. Di
Rucot tuaya sada. Dameni debatana sumurung sian salu naroha imana mangramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal Madihita. Shalom. Horas. Berita nauli, berita lasni roha di pesta Natal ta Bornginon menatar surah di Mika 5 ayat 1 saat rodia 4 panurirangon taringok tu raja Hadameon Allah yang goho ale Bethlehem eprata mame metu dohonian anggotung pola jujurun tuak kahuta meribu-ribu di Juda. Hape siak kodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroanna siana hinan. Siana kaari narubi sang lelengna. Di bahani pasahaton nama nasida saat rodi tiki pangitubuhon ni namanubuhon jala mulak pasi-pasi ni akka haanggi tuaka anak Israel. Oleh jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gugu ni Jehovah marhite-hite hamuliaon ni gor ni Jehovah debatana. Jadi maringan manasida ay tibul ma ibana disi rodi akka ujung ni tanoon jala ibana gabe Hadameon molonang ro asur tu tanota molonang lutahonna bagasta akkana boloni jadi pati dangota ma mangalo ibana pitu permahan dohot walu hidup ni jolma tong lima sah di hita kadongan sa persaun pesta Natal 5 arina uli arina balga di sadok portibion marlas ni roha ala nunga tubu si palua raja ni Hadameoni nunga tubu raja ni Hadameoni songot tema ni Natal ta buasa di dok panurang Mika 100 tahun adorak setubuh Yesus Kristus nang tubuh raja ni Hadameon di tonga-tonga ni konflik persalisian persoalan na beruntun sia raja tu raja di bagasa perporangan di bagasa permusuh-musuhon di bagasa naka haguturun satu 20 raja Israel tercatat 10 sia di kepemimpinan ni Raja Holan namar porang Holan nama Simatean bahkan manobba gana-ganaan mengidugugu tuak kahagugun ni Portibi isomma kehancuran ni Israel ala mergati raja tu raja
margati raja tu raja to tongdo holan manggulut waso manggulut hamoraon hasangapo pribadi alani muncul ma sada panurirang namek don nabi kecil Mika dada holan Yesus na tubuh di huta Betlehem huta namek alai si Mika pe sada panurirang naso pola terpandang naso adong dapok rohani jolma hati hai manurirakon Yesus si paluai bahkan menutup mata dan pikiran tentang daerah kelahiran ni Mika dang lao rohani jolma tu panurirang Mika dang lao rohani jolma tu inganan hatu buenna songonido dang lao rohani jolma taringo tu huta hatu bueni Yesus Betlehem hutana Mekmet bahwa sadang tubuh di Yerusalem kota besar ibu kota bahwa sadang tubuh di kompleks di Akanamora alai tubuh Yesus di barani pinahan orang kecil alai menjadi orang terbesar orang yang tidak dipandang orang menjadi orang paling terpandang di seluruh dunia naso dianggap jolma bui pati urho portibion ala di bagasan hagolapon roh Yesus gabi panodang bulu di portibion na bui manesa dosata bahkan pelo kita siat dosa do tamatean sonido amang inang nang simi kaon didok do nabi kecil mulu saunari dari gereja yang tidak tercatat gereja kecil orang-orang kecil yang dihina na pogus na dangol na soposo marama somarina na sorong siharaponon songonido nang hita neng dohon iturpukon sebenarnya hita piakkan na pogus na dangol do alai di bayat debata gabi jolma na belge na sangap na mampu memimpin negara sekalipun orang Kristen sebenarnya harus wajib gabi akka pemimpin wali kota bupati gubernur do presiden sebenarnya da ala Kristen ala sejarah mabuktihon didok simika do ala yang goho alebe lehem eprata mamek metu dohonian anggap tung pola jujuron to kahuta na ribu-ribu di Juda aka horong ni Parise inganan kompleks DPR kompleks menteri kompleks staf raja di Jerusalem gudang disi aka jolma gudang disi hutan ada inggan nauli gudang disi sama pondok indah kebayoran alaikon siat pinggir-pinggir ni kota ma tubuh si paluai ido neng dononna dang tubuh di rumah sakit pondok indah tak tubuh di rumah sakit Cikini tak tubuh di rumah sakit akan hargai alai tubuh di barani pinahan tang masuk akal manangdang masuk teroha pikiran hali-hali ni jolma hati hai songonima dunia Timur Tengah na makirim di sada raja na gugu na peluau sianaka hamaulon-hamauloni ngaliling amang inang dihirim jolmai adoksi peluan di portibion ai hola late elat teal gijang ni roha manggulu arta jabatan do di portibion ala ding roh Yesus tai manggulut hadameom ma do las ni roha alani dihita kadong sapor seaon unang mata bereng akadong atai sebelah mata godang do akajolma dipandang sebelah mata dilecehkan dihina dibuli menjadi orang kaya dan orang besar menjadi pejabat gudang nai ate nang nasak tahu tah akan itu tahun
na bidang gudang-gudang di hutaron gudangan. Namar dalapa sa sikola sa jauh tu sikola olo 3 kilometer 4 kilometer mulai merdalan dangarong jajat di si holan seadanya do boy lian gadong sarapanna mulai tu jauh tong mangalang gadong sangat miskin dangarong listrik alai boy do sikola saat tu kuliah boy gabi sarjana boy saat tu ibu kota negara Jakartaon gabi pejabat mengula do na tuai marsia bagi sahil satao do panen alai saya di papungu-pungu mahepeng naon asa boy sikola anak nai SD mulu najulu mulu manang hayes boy sikola tu Pulau Jawa on gari orang tua nai dakya tu Pulau Jawa on alai barani do halak Batak mengirim anak konna sikola tu Pulau Jawa paborak ma tu kapal Tampo Mas saya tu matangis ma da burjuha mangin na ai mar Tampo Mas ikut tolu hari tolu borngin sahat tu Pulau Jawa on anak nai sampai tamak pedang ibereng wisuda ala songong kosna toya mamang mulung atamat to wisuda mau lihat tema di tuan alai anggo bapa do oma dang buiro ada suarong hebeng ongkos saya tangis mana naon di ma mulu kerijo bapa oma mulung arong gajiku ukiripe tiket pesawat muinna alai kerijo anak naon mergaji enga insinyur toritur ma tiket nina tu tahun naik Garuda beh hebat nih teh. Ai lu cerita ni ai hami paru tahun beh ai ngakarejo anak ta di Pertamina jeung kirim tiket nami naik Garuda borak mahamina soya mar pesawat tor naik Garuda soni ma akka ruas di huria na sa pelosok pedesaan na terpencil sakutahuta dangadong listrik terhona internet terhona komputer Holanda mula sikola lao tu belian mangopak marsiada pari marsuan banyak orang meremehkan orang-orang kampung tetapi sekarang menjadi pejabat-pejabat tinggi di Jakarta. Halanai jangan sepele melihat orang kampung karena dia dari hatinya yang bergerak. Sonido najulu di bereng kacol mai Bethlehem mayahama sihiri mo sa Bethlehem tano tungil hepeng pesuarong si panganap pesuarong pugus-pugus sudi alai tubuh di sisi paluai Yesus Kristus gabe panodang ni portibion nabui merubah sude karakter pola pikir ta cara gaya hidup ta gabe berani tampil beda hita kebiala Kristen odolas ni rohani sadok portibion namar natalon ai nunga diroba Yesus Kristus karakterhu nunga diroba Yesus Kristus ke pribadi aku nunga dibawa Yesus Kristus ahado na denggadok na soringgan siulauku ahado dosa dok na dosa ali Tuhan mau lehate bertobat mau hami pe na pogos do na mek do alai belgadi baiko dunggabe patarho tu portibio tu diri nami omma jamita ni simika na berapi-api yang tidak diterima orang ribuan tahun yang lalu itu ibadah ikut tubuh no si paluai san huta naso hea di berkamu naso hai dalani hamu naso hea hinirimuna alai kosaniro tubuh si paluai dak tohoi godang nai na berpendidikan di Jerusalem batuk pola ma sian Bethlehem hirimon si paluai pergabus do panurirang mikaon ay holak kata do ibana ninda alai terbukti nyata bahwa Yesus lahir di Bethlehem di kandang domba dan berubah
sude perngulota dok pakirimota pengharapata di portibio di ngulon gawe merulup-ulup kita marjaroha sadario satu marsugut satu na dijutuhani hita satu dipahehi hita musesian hamatian satu na hudul hita rabdo ibadah di surga hasonangani bodoh dah tabu nada namar Kristeni no tabo ni ngulu ni jolma ima gabi Kristen ala rabdo Yesus Kristus ala ni nang dohonot tabe ala yang goho ale belehem eprata mame metu dohonian nang gotuk pola jujuron to kahutan na ribu-ribu di juda hape siako do haroroni nagabe panggonggomi di Israel jala akka haroroan sian nahinan sianak ka ari na rubi sangilina kenyataan mai dang berajan Israel dong roh Yesus punah semua sistem kerajaan berubah anu ngagabe Yesus beraja di saluhut tang dohonot tabe audo raja audo panggonggomi audo mangatur audo kebat alai dohonot tama Yesus do raja Yesus do pergugu Yesus do kebat Yesus do na mangatur nguluku Yesus do sudena na manggonggomi portibion di baheni pasahaton nama tunasida sah roh ditiki pangitubuan ni nama nubuhon jala mulak pasi-pasi nyaka hanggi tuaka anak Israel sudena gabe marsadani roha marpungu marlas ni roha nak pegudang akan camat do tentangan nak pedok si Herodes tu parapistaran siam majusi ala irani mardalam mahalak majuson menonoaing irat di mardalam melewati gurun pasir Irak Jordan Saudi Arabia gurun pasir berhari-hari berminggu-minggu lahu madapoton Yesus netui alai sobat do ala irani di dok matu Herodes permisi raja nami enek tu diamu ayadong ni natubu raja ima Yesus Mesias si palui tortar melubuk tarotok ni Herodes anarong do raja sing nyau ale do ibana ma ala gudang do akal ni Herodes on molo jepak kamu rajai mulak kamu tu apa bahamu ma asa do tau marsobaina hawe maksudna sapa mateon na iro temani Natal ta maka pergilah mereka melalui jalan lain Matius 2 alem dapok ni perhabis tarani Yesus di soba ma Yesus di leo maka miak na khusus aka kemenyana harga mersoba na sida alang tubuh si peluai alai dineng mulak na sida Roma suruh-suruh madok unang mulak kamu tu si Herodes ai perjahat doi ai nak pamateon na do si peluai kemudian pergilah mereka dari jalan lain ido temani Natal tatam sonido nang hita mulat mahita sedalan asing unak talewati dalan nago ak ancaman hamaulon ay gorang do Herodes satu sama sonarion satu tikinan ng ro Herodes nalau mangago kita nanaing pamati ok kita idok Roma hamutuson asado tau marsoba jusi apa naing pamateon na do alani marbisuk mahita amang inang di Portibion telulima jalan harameo jalan Tuhani di manakah itu di gereja ini manangah apa pergumulata idok tahun 2020 tolu resesi kesulitan ekonomi global alani porang sobek di Ukraina lungi harga saham yang hancur drop sudah ale ang walak Kristeni tetap doi bana di bagasan kesederhanaan hidup tong dah tak ya diajar Kristeni berpoya-poya hidup boros alai sederhana mah tapa bulus maruhata na marhuriao na marminggo na pola bermewah-mewah alai sederhana mah sabui tabulus akar resesi mulu tung naik pihak kasih tu horon inna buidu pelak Kristeni nanggo apala manor gulamo do ikau rata ay subui bilang gudang jaga latena
Ay tong do ikaw rata ba lakuan ni nama pinai sawat buti. Ay lopa ina tiket ba tong ko lakuan ni pinai buti so taralang be gudang. Berhua pola hita buang-buang uang. Tapi di mudiuma keluarga tabi melubui lambangan dengan sehat sekolah kedanak keboi kuliah bau nang olah tamat SMP ade. Boy kuliah boy dah bota kerejo pokoknya berjuang bersekolah nak ruas ni huria kencangkan ikat pinggang ai song na berlebih-lebih hiduplah sederhana ai Yesus be sederhana do nang adong bermewah-mewah nang adong bermobil mewah Yesus cukup do nang ko apala batal ni ulu de sarong songoni basongoni ma alai gudang mabay nak kanading ketu pertibion songoni mana kita ngadi pabel ke Tuhani hita marhite natalon tapake ma akan arong dihita lau membangun membantu masih leon hindarilah poya-poya keborosan behita be natal tapi sederhana dote pola sederhana tapi usuk Ulu tabereng natal yang anak kota sekolah minggu dengan remaja naposo dengan songoni mak tersongoni mak napi nang idoni Tuhani di pesta natalon pokokna bui mahita mengutuk Tuhani di bagasan kesederhanaan hati amangina Oma renungan singkat tabe nami kami keluarga pendeta selama hari Natal mula rokue na noni jauh bayalang nggo sarong orang pola ai bilang rokue nami jauh alena budaya ortang yang doa ami marede ortang yang enggak ada kue ya nai ai firman Tuhan kue kita pola bar manor kue harga kue pokoknya we hari minggu roham sogot ai do kue na teu angkau kue na toko itong namai itu sih namai. Pokoknya malam minggu beribadah ini menurut tabu ortangiang sehat be panjang umur buiring kasudi amma jamita di pesta Natal ta. Amin ortangiang mita. Mauliate ali Tuhan ala nunga tubuh di roh nami raja hadameo ni Yesus Kristus sipaluai hari naring kan hari nauli tutu di sadok portibion di pesta Natal umumon marpungu di sona ka ruas ni huria do aka anakon na rosa pangaratoan ke luar kota kapahopu ina mula anon sia gerejaon boy nasida marlas ni roha marulup-ulup keluarga besar sehat-sehat sudi satu tabaron mama pakiriman nami Tuhan pasat kami sudina ruas ni uriam keluarga berkeluarga di bakasan Yesus Kristus. Amin. Mari deh tahu papu pelayan. Ada
Barita halas ni roha godang do natazalo di bornginon. Jupang mau lupolup do las ni roha di nguluta. Nungata halason hatu tubuni Yesusi. Atau orang semula kita siap punganon. Naing buanota ma pasu-pasu do las di roha sedebata. Amado hita marpada tutuhani. Imapadan mamaritahon barita haluani. Taingok mapabayan yaka parmahani ujung majalu barita lasni roha. Dang dipasip nasida baritai masifat doha do nasida. Atok songon pamujoni parmahani ma hanguluhonota. Pinuji maho oleh Tuhan, Allah Tuhan mida jala rohani Allah asianaho. Marita pesta Natalon lam tu ringgas nama hita mamuji jala pasap debata ding huluta taholongi ma debata do dongan na umalia kita keluarga huria do masyarakat pe asapatar huria na KBP gabi pasu-pasu di tengah-tengah ni bangsota Indonesia. Tuhan partukui memahami mamaritaon hamagaon yang melalui. Amin. Tanya aku mapiliata. Malay debata manami na di banogijang hodo harroan ni salhut si lehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na malutus upasatami masya na nilami Tuhan pilihan nami Tuho sa jala may gabiwap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulan harajam mo di tonga-tonga ni huriam do di pertibion buhay marhanami marhiti-hiti tordim asalamu tadahami godang ni sila leon mi Tuhami asalam gergir hai matok moliati Tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Benogijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harazaunmu, saya saat malam ni roham di Benotongon son na di Benogijang, lewat Tuhami sidarion hanguluan siapa hari, saya sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dengan nomor dosa Tuhami, una kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jari ramoti Tuhan Dewata maho disodakon Tuhan Dewata mabohina toho jala sima rohana midaho didopakon Tuhan Dewata mabohina toho jala di pasar madamena tutodim amin. Selamat Hari Natal.
Amin.